Cuant che dut al fo finît, i fîs di Israel, che a jerin li, a partirin ducj pes citâts di Jude, a butâ jù i colonei, a taiâ i pâi sacrâi e a sdrumâ di fonde fûr i lûcs alts e i altârs in dute la Judee, tal teritori di Beniamin, di Efraim e di Manasse. Po dopo, i fîs di Israel a tornarin tes lôr citâts, ognun te sô proprietât. Ezechie al tornà a meti in vore lis classis dai predis e dai levîts, seont lis lôr classis, ognidun seont il so compit, tant i predis che i levîts, pal olocaust e pai sacrificis di comunion, par celebrâ e par laudâ, par servî a lis puartis dal campament dal Signôr. Il re al stabilì la part de sô robe che e veve di jessi distinade ai olocausts de buinore e de sere, ai olocausts des sabidis, des lunis gnovis e des fiestis, come che al è scrit te leç dal Signôr. I ordenà al popul, a la int di Gjerusalem, di dâur ai predis e ai levîts la lôr part, par che a podessin atindi a la leç dal Signôr. A pene che si cognossè chest ordin, i fîs di Israel a ufririn cence stâ a spiculâ lis primiziis dal forment, dal most, dal vueli, de mîl e di ogni altri prodot de tiere, e la decime rasade di ogni robe. Ancje i fîs di Israel e di Jude, che a jerin a stâ tes citâts di Jude, a puartarin la decime dal besteam grant e di chel minût. A puartarin la decime dai regâi consacrâts al Signôr lôr Diu, fasint biei grums. A tacarin a ingrumâ tal tierç mês e a finirin tal setim mês. A vignirin Ezechie e i sorestants, viodûts i grums, a benedirin il Signôr e il popul di Israel. Ezechie al interpelà i predis e i levîts in merit ai grums. E il prin predi Azarie, de famee di Zadoc, i rispuindè: Di cuant che si à scomençât a puartâ la ufierte tal templi, o vin mangjât e si sin saceâts, e a 'nd è restât ancjemò une vore, parcè che il Signôr al à benedît il so popul. Al è restât dut chest grumon di robe. Ezechie alore ordenà che si prontassin stanziis tal templi e lis prontarin. A meterin dentri cun puntiglio lis ufiertis, lis decimis e lis robis consacradis. Di cheste vore al jere sorestant il levît Conanie, che al veve sot di se so fradi Simei. Jechiel, Azarie, Nacat, Asael, Jerimot, Jozabad, Eliel, Ismachie, Macat e Benaia a vevin di tignî di voli sot la direzion di Conanie e di so fradi Simei, par ordin dal re Ezechie e di Azarie sorestant dal templi. Core, fi di Imne, levît vuardean de puarte a soreli jevât, al veve l'incariche des ufiertis libaris fatis a Diu. Al dave fûr ce che si gjavave pe ufierte al Signôr e lis robis plui santis. Al veve sot di se Eden, Miniamin, Gjosuè, Semaie, Amarie e Secanie, che a restavin simpri tes citâts dai predis, par podê spartî la robe ai lôr fradis, seont lis lôr classis, ai grancj come ai piçui, a part che a fossin segnâts come mascjos dai 3 agns in sù, e a ducj chei che a vignivin tal templi dal Signôr, seont lis regulis di ogni dì, par fâ la lôr funzion, daûr dai lôr compits e des lôr classis. I predis a jerin segnâts seont lis lôr fameis. I levîts, dai 20 agns in sù, seont i lôr compits e seont lis lôr classis. A jerin segnâts cun ducj i fruts, cu lis feminis, cui fîs e cu lis fiis di dute la comunitât, parcè che a vevin di consacrâsi cun fedeltât a dut ce che al è sant. Rivuart ai fîs di Aron, ai predis che a jerin a stâ tes campagnis tor ator des lôr citâts, a 'nd jere in citât oms nomenâts un par un, che a vevin di spartî la sô part a ogni mascjo jenfri i predis e a ogni segnât jenfri i levîts. Ezechie al fasè cussì in dut Jude. Al fasè ce che al è bon e just e vêr denant dal Signôr so Diu. Dut ce che al veve tacât a fâ pal servizi dal templi, pe leç e pai ordins, lu fasè cirint il so Diu cun dut il cûr, par chest al rivà a bon fin.